Башкортостан Турахан кәшәнәһен ЮНЕСКО исемлегенә тәкъдим итәргә йыена. Урта Буаттан калган комарткының кыйммәте нимәлә? Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Күсмә цивилизацияләр музее проект авторларының бере Салат Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Рөстәм Әлибаев. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Рөстәм, шулай итеп Башкортостан Турахан кәшәнәһен ЮНЕСКО исемлегенә тәкъдим итәргә йыена. Урта Буаттардан калган комарткының бына шәхсән һеҙҙең архитектор булараҡ һеҙҙең өсөн уның ҡиммәте нимәлә? Был беҙҙең Башҡортостандағы иң боронғо бина булып сыға. Иң яҡшы һаҡланып ҡалған бина бинтендә. Шуға күрә ул һәр архитекторға бик ҡәҙерле объект булып тора. Беҙгә лә шулай. Тик беҙ шул объекттың янында проектта эшләй алдык бит инде. Шуға күрә икеләтә ҡыуаныс беҙҙең өсөн. ЮНЕСКО-ға әлбиттә ул кертелергә тейеш. Беҙ алдан бит инде быға ҡәҙәр Шүгәнташ менән булдыҡ. Шүгәнташты бөтөргәс, ҡайһы объектты тағы алып барырға тигән һорау тыуғас, әлбиттә Турахан кәшәнәһе был дәрәжәгә тап килә дип уйлайбыҙ. Яғни сәм һәм дәрт менән яңы проектҡа тотондоғоҙ? Һәм дә проект эшләй башлағандан уҡ визит центр һәм эшләгән ваҡытта бит инде беҙ артабан был кәшәнә ЮНЕСКО-ға керер тигән уйҙа тоттоҡ башыбыҙҙа, сөнки ЮНЕСКО үҙенең талаптары бар. Иң башта архитектура яғынан кәшәнәне бер нисек тә кәмһетеп, бәләкәсәйтеп, ҡаплап ҡуйырға ярамай, бөтә яҡтан күренергә тейеш икән талаптарын белә инек былай ҙа. Шуға күрә шул талаптарҙы тура китереп проект эшләнек. Яғни визит үҙәк әлеге ваҡытта иғтибар үҙәгенә яңыса, заманса ошо визит үҙәген түгел, тәүсиратта Турахан кәшәнәһен ҡуя үҙәккә. Беҙҙең архитектура яғынан ниндәй ауырлыҡ бар инде визит центрын проектын эшләгәндә. Визит центрҙы ниндәй стилдә эшләргә тип инде. Беренсе вариант ул боронғо кәшәнә стилендә эшләргә тип. Яғни Турахандың стилен һаҡларға. Турахандың стилендә тип эшләргә тигән уй бар ине. Таштан бер форма эшләргә тип инде. Ләкин беҙ элеккесә боронғоса итеп эшләһәк, килгән туристар беҙҙең визит центрда ла күрә бит инде элеккесә боронғоса эшләнгән тип һәм кәшәнәне лә боронғоса эшләнгән тип. Артабан туристар был кешене боронғо ваҡыттағы түгел, яңы ғына эшләнелгәндер, бәлки тип уйларҙар. Ҡиммәте юғала тимәк. Эйе, сөнки әлеге ваҡытта визит центр боронғоса эшләнгәс, бәлки Турахан кәшәнәһен дә яңы ғына төҙөп ҡуйғандарҙыр дип уйларға мөмкиндәр бит. Шуға күрә беҙ икенсе юл менән киттек, беҙ киреһенсә уңа ҡапма-ҡаршы итеп заманса архитектураны янына ҡуйҙыҡ бит инде. Ул хәҙерге ваҡытта иң алдынғы архитектура ҡулланылған ул Скандинавияла, Норвегияла архитектура шундай стилдә эшләнелә. Беҙ ҙә инде шул стилдә итеп эшләнек. Ул иң башта тирә-яҡтағы тәбиғәткә талапсан тура килгән формаһын, рельефты ҡабатлаган визит центр булды бит инде. Визит центрдан туҡмаҡта өҫкә менгән ул бөтә рельеф буйынса йәйелеп ятҡан бер юл булып сыҡты бит инде. Шуға күрә төҙөлөп бөттө, тик ул кәшәнәне ҡаплау түгел, киреһенсә дәрәжәһен күтәреп, тирәкте матурлап, көсәйтеп кенә ебәрҙе. Әле ваҡытта бит инде беҙҙең бер уң яҡтан ғына юлы бар инде, хәҙер һул яҡтан да юлы төҙөлөп бөтөп килә. Хәҙер инде тоташасаҡ шундай бер һуҡмаҡтар тоташалып бер комплексҡа әйләнәсәк оҙаҡламай. Тик беҙ иң башта музей проектын эшләгәндә музейҙың бинаһын визит центрдан һул яҡта яҡынында ғына итеп эшләгән инек. Тик уны презентациялағайнығыҙ? Презентацияһы ла булды бит инде. Тик визит центрды асып бергәс, беҙ инде әлбиттә икенселәй бөтә тирәкте күрҙек, аңланык. Беҙҙең кәшәнә генә түгел, визит центрда һәм тирәктәге тәбиғәт бик ҡәҙерле
бик кәрәкле хакларга тиешле объект бөтә комплекс булып сыкты. Шуңа күрә тирәкте кирһенсә башка бер ниндәй бинала бермәләр төзергә ярамайды дигән уйга йиттек һәм проект музейның проектын эшләгән идек, ләкин уны инде артабан хәзер тау артына күсердек. Яңадан төзергә туры килде проектын. Проектты яңадан эшләнәгез. Яңадан эшләнәк. Һәм дә бuna ул проект айырып билдәләп китәйек әле. Ул проект визит центр һәм уҡма, шундай уҡ архитектур алымдар менән эшләнәме? Визит центрның күп проект варианттар булды, музейның да күп варианттар булды. Визит центрда безнең соң ул демо версия күп булып сыкты бит инде. Музейның демо версия. Без унда күп төрле приемдарды кулландык. Нисегрәк тирәккә туры килеп рельефты кабатлай, ландшафтты кабатлай, нисек бер материалдан күз алдына килә, халык нисек уны кабул итер, заманча архитектураны яки тирмә һорармы дигән төрле һорауларга җавап бирде бит инде. Һәм башка орнаменттар нисек кулланылган, исендәге компоновка, планировка нисегрәк туры килдеме, ярыкландымы, кеше йөрерме, юкмы дигән, охшатырмы, юкмы дигән һораулар булды бит инде. Әмма бүген туристларның унда күпләп йөрүе һезнең бу һорауларга җавап бирә. Архитектурадан кулланылган юлды зур музейда кабатлайбыз. Тик визит центрда безнең бит инде агастан була бит тыш ягы исе музейда агастан эшләп булмай бит инде, ул бөтә бетондан буласак. Железобетонная конструкция була инде. Бетон ул табигатька бик килешә, чөнки уның фактураһы төрле, ниндәй ямгыр яуһа икенче төскә керә, кояш яктыртса икенче төрле, формаһы хәтәр, фактураһы хәтәр һәм дә монументаль һәр вакыт була бит инде бетон фактураһы. Ул даланы, песок, ком төсен кабатлай итәргә була. Бик килешеп торган һәм дә мәңгелек материал. Ул капламасмы Турахан кешенеһен? Яхшы һорау. Капламаһын өсөн без уны тау артына куйдык һәм тау өстенә яшердек. Уның бөтә өсте бит инде үлән белән капланган буласак, өстән караганда музей күренмәясәк. Музейның 14,000 квадрат метр тәшкил итә, тыштан бер мәһлә күренмәк фасадыннан башка. Тик фасад ул юл ягыннан гына күренәсәк. Шуңа күрә бер юлы визит центр күк музей һәм кешенәне күрерлек буласак, һәм бер-беренә комплекс күк күренеп торасак. Бер нисек тә капламай. Ул даланың дәвамы һәм буласак. Турахан кешенә урнашкан даланың дәвамы димме? Визит центрдагы күк безнең инде музейның башы азагы булмаячак, ул кайдан башлана, кайдан бетә икән дә границаһын табып булмаячак. Чөнки ул бер тигез генә шундый ук йомшак форма менән тирәк тауларны кабатлай, өсте бит үлән менән бакса үстерәгез хатта өстендә. Юк, бакса түгел, без ошонда булган үләндәрдән яңадан даланың үләндәрен кире кайтарабыз инде. Тирәк бөтә ер. Ягъни бу тарихты хаклай торган гына урын түгел, бу табигатьтә хаклай торган да урын килеп сынаса. Әлбәттә. Һәм бу ЮНЕСКОның төп талапларының бере. Әлбәттә. Бу нинди генә шундай проект булмаһын, шүлгән ташка кайтып әйткәндә, ул төрле яктан һәр вакыт карала бит инде. Монда архитектура ягыннан гына түгел, ботаниктар, археологтар, историктар, этнографтар һәм башка дизайнерлар бит инде күп кешеләр бергә эшләячәк. Әйткәндәй, бына әле визит үҙәкте презентациялагыз, халыкка тәкъдим иткәс, әйтеп киттек, туристлар бик яратып уны кабул итте. Шулай да тәнкыйть һүҙҙәре лә юк түгел, шуларның береһе үҙебеҙҙең милли биҙәктәр аҙ тиҙәр. Нисек яуап бирерһегеҙ? Бына
ысынап та күсмә цивилизациялардан бик аз шундай тотып карарлык, бүгенге көндә күрһәтерлек кумартлар әз хакланган. Шул архитектур кумартлар да әз хакланган. Нисек, ниндәй билдәләргә шул ук турахан кешенәһенә карап әйтергә мөмкин, уның дизайны тураһында, күсмә цивилизацияларның һүрәтләре тураһында һәм гомумән архитектура тураһында? Архитектура ягынан төрле уйлар булган минем. Иң башта башкорт архитектураһын уйлап караганда дигәндә, без бит инде үзебезнең зур борынгы биналарыбыз юк дияргә кирәк. Ошо кешенә 14нче буаттагы бер бөртек дигәндә шунда яхшы хакланып калган бина булып тора бит, кешенә булып тора. Килеп әйткәндә, Үзбәкстандагы күк зур Регистан, күк комплекслар юк. Тик 1-2 ел элек без Самаркандта булдык, бит инде шунда булганда мен ниндәй уйга барып иттем. Әлбәттә, безнең шунда комплекслар булса бик яхшы булыр иде. Тик булмау икеләтә яхшы. Чөнки хәзерге вакытта Үзбәкстанда ниндәй генә яңа проект эшләмәһәләр дә уларның Регистан киләләр сыга. Чөнки уларның шундай бай архитектураганнан кумартка көсле, улар яңа форманы эшләй алмайдыр. Безнең инде ул яктан кул сисилгән. Без нимә эшләһәк тә, азатлык бар. Без иң башта безнең зур горур табигать менән илһамланабыз да шуңа багышлап проектлар эшләйбез. Безгә икеләтә иңелерәк дияргә була. Бұл үзенә күрә күсмә халыктарның фәлсәфәһе дип әйтергә мөмкин. Азатлык, иркенлек, далалар иркенлеге. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә, хөрмәтле тамашасылар. Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Рөстәм Әлибаев мәһәлләштек. Игътибарығыҙға зур рәхмәт.